Je vais vous parler, ou je vais lire quelques passages d'un homme attachant. Attachant non seulement pour ses talents littéraires, mais parce qu'il parle d'expérience, de rencontre. Une rencontre et une expérience illuminée par la foi. Je vais vous lire quelques passages de saint Augustin. Qu'est donc mon Dieu? Qu'est-il? Je le demande, sinon le Seigneur Dieu. Qui est en effet Seigneur hormis le Seigneur? Ou qui est Dieu hormis notre Dieu? Toi très haut, très bon, très puissant, très tout-puissant, très miséricordieux et très juste, très secret et très présent, très beau et très fort, inébranlable et insaisissable, échappant au changement, et changeant tout, jamais neuf, jamais vieux, renouvelant tout, amenant sans qu'ils le sachent les orgueilleux à la décrépitude, toujours en action, toujours en repos, amassant sans être dépourvu, portant et emplissant et protégeant, créant et nourrissant parfaitement, cherchant sans que rien ne te manque. Tu aimes mais sans brûler, tu es jaloux et sans inquiétude, tu te repens sans pâtir, tu t'irrites sans perdre le calme, tu changes d'avis sans changer de dessein, tu reprends ce que tu trouves sans jamais l'avoir perdu, jamais en manque, tu te réjouis de gagner, jamais avare, tu exiges à usure. Et qu'avons-nous dit, ma vie, mon Dieu, ma sainte douceur? Que dit-on quand c'est de toi qu'on parle? Qui me donnera, Seigneur, de reposer en toi? Qui me donnera que tu viennes en mon cœur et que tu l'enivres, afin que j'oublie mes maux et que mon unique bien, je t'étreigne, toi? Qu'es-tu pour moi? Aie pitié que je parle. Que te suis-je, moi? Dis-moi par pitié, Seigneur mon Dieu, ce que tu es pour moi. Dis à mon âme, ton salut, c'est moi. Dis-le que j'entende. Voici devant toi, Seigneur, mon cœur à l'écoute. Ouvre ses oreilles et dis à mon âme, ton salut, c'est moi. Je veux courir après cette parole et te saisir. Ô beauté si ancienne et si nouvelle, bien tard je t'ai aimé. Et voici que tu étais au dedans, et moi au dehors, et c'est au dehors que je te cherchais. Tu étais avec moi, mais je n'étais pas avec toi. Mais tu as appelé, tu as crié et tu as brisé ma surdité. Tu as brillé, tu as resplendi et tu as dissipé ma cécité. Tu as exhalé ton parfum, j'ai respiré et j'aspire à toi. Tu m'as touché et je me suis enflammé pour la paix qui est tienne. Il se répandit dans mon cœur comme une lumière apaisante, et toutes les ténèbres de mon doute se dissipèrent. Le jour approchait où Monique, ma mère, allait sortir de cette vie. Jour que tu connaissais, toi, mais que nous ignorions. Il s'était trouvé, je crois, par suite de dispositions correspondant à tes secrètes façons de faire, qu'elle et moi étions seuls, debout, accoudés à une fenêtre, d'où la vue s'étendait sur le jardin enclos dans la maison où nous étions logés. C'était loin des bruits dans la région d'Ostie, sur le Tibre. Nous parlions donc ensemble, seuls, dans un tête-à-tête d'une grande douceur. Oubliant le passé étendu vers l'avant, nous cherchions ensemble en présence de la vérité que tu es, quelle devait être cette vie éternelle des saints. Et l'entretien nous conduisait à cette conclusion face à l'allègrement de cette vie-là, la délectation procurée par les sens. Si grande fut-elle, à la lumière corporelle, ne supportait aucune comparaison ni même une simple mention. Alors, nous dressons d'un cœur plus ardent vers l'être lui-même. Nous avons parcouru degré par degré tout le monde corporel et le ciel même,
d'où le soleil, la lune et les étoiles brillent sur la terre. Et nous montions encore plus haut, au-dedans de nous-mêmes, en méditant et exprimant et admirant tes œuvres. Et nous nous sommes parvenus jusqu'à nos esprits, et nous les avons dépassés pour atteindre la région d'abondance, inépuisable, où pour l'éternité tu fais paraître à Israël la pâture de vérité. Et là est la sagesse par quoi sont faites toutes ces choses d'ici-bas, et qui furent et qui seront, sans que la sagesse elle-même soit faite, mais alors qu'elle est comme elle fut et sera toujours. Ou plutôt, l'avoir été et le devoir être ne sont pas en elle, mais l'être seulement, puisqu'elle est éternelle, tandis qu'avoir été et devoir être, ce n'est pas de l'éternel. Et cependant que nous parlions et aspirions à cette sagesse-là, voici que nous y avons touché comme un total coup de cœur. Ce fut le temps d'un soupir, et nous avons laissé là les prémices de l'esprit, et nous sommes revenus au bruissement de notre bouche. Ô vérité, lumière de mon cœur, que ce ne soit pas mes ténèbres qui te parlent. J'ai coulé de ce côté-là, et ce fut pour moi l'obscurité. Mais de là, même de là, j'en vins à t'aimer passionnément. J'ai erré et je me suis souvenu de toi. J'ai entendu ta voix derrière moi, m'appelant au retour. Et maintenant, voici que je reviens brûlant et haletant à ta source vive. Que nul ne m'en empêche, j'y boirai et j'en vivrai. Que mon moi ne soit pas ma vie. J'ai mal vécu de moi. Je fus la mort pour moi. En toi, je reprends vie. À toi de me parler, à toi de m'entretenir. J'ai mis foi en tes livres, et leurs paroles donnent à fond dans les mystères. Il est une chose que tu m'as dite, Seigneur, d'une voix forte à mon oreille intérieure, c'est que tu es éternel, ayant seul l'immortalité, puisque rien de ce qu'on voit ou qui bouge ne te fait changer, et que ta volonté ne varie pas au gré des moments du temps. Tel est le fruit de mes confessions, que de pouvoir, non tel que je fus, mais tel que je suis, confesser cela. Le faire non seulement devant toi avec une secrète exaltation mêlée de tremblement et une secrète affliction mêlée d'espérance, mais le faire encore à l'oreille des croyants, ces fils des hommes associés à ma voix et participants de ma condition mortelle, mes concitoyens et compagnons de voyage qui me précèdent, qui me suivent et accompagnent ma vie. Ce sont tes serviteurs, mes frères, dont tu as voulu que, fis de moi, ils fussent les maîtres que tu m'as ordonné de servir, si je veux avec toi vivre de toi. Et c'était pour moi trop peu que ton Verbe m'eût donné cet ordre en parole, s'il n'avait en acte pris les devants. Et moi, si je fais cela, c'est en acte et en parole. Si je fais cela, c'est sous tes ailes. Car trop grand serait le péril si ce n'était pas sous tes ailes. Que mon âme ne t'était soumise et ma faiblesse ne t'était connue. Je suis tout petit, mais vis à jamais, mon Père. Indispensable sauvegarde. Le même en effet que celui qui m'a engendré et qui me garde. Toi qui es tout mon bien. Toi le Tout-Puissant qui est avec moi, avant même que je ne sois avec toi. À des hommes tels que tu m'ordonnes de les servir, je montrerai non pas ce que je fus, mais qui je suis désormais et qui je suis encore. Mais pour autant, ce n'est pas à moi de juger de moi-même. Ainsi soit-il, que l'on m'entende.